Sengsara aku sengsara. Spot dulu ya. Ada kah? Spot? Oke bro, yuk hidup nih. Nah, kita mas ke alam memang. Beliku dulu. Sini lah ya. Hah? Ambil saja kok. Yang ambil kok. Apa yang ini? Barang mo. Yang penting harus punya. Memang ini ada. Memang dalam memang. Bukan. Siapa itu lewat? Yang. Oh, itu yang anu ah. Yang sering begini no. Kamabo. Paroko. Ayam gitu kan. Jangan kau bertahan sama itu. Alang tidak beri teman itu. Kenapa nak bilang begitu kok? Ay, tidak suka sekali saya itu orang, rese sekali. Tidak baik jadi teman sering pergi minum. Itu cerita kerjanya. Yang kau teman itu. Ay, malas sekali kalau datang lagi karena rese sekali. Ay, kalau saya lagi minum, ay, sebulan sekali juga. Ay, Itu cerita kerjanya minum. Ay, yang kau teman itu. Kau sih berdua sahabatku. ay, seperti lama kok. Ay, kayaknya tidak ada lagi anu ini yang dingin ya. Ay, Pergi boleh. ay, pergi main dulu ay. Halo. Apa sih? Kejemput di mana kok? Siapa tuh nelpon? Yang. Mau jemput. Ay, jamu pui. Kemarin malam juga, maghrib juga jam nih. Bilang aku tidak ada untuk makan. Iya balik. Minta maaf ke saudara, ndak ada aku pakai. Oh iya balik. Di mana lagi nih yang gotai? Tidak ada muncul. Sebuang kamu. Halo. Nih halo. Jemput buka dulu Habis bensinnya motorku. Hai. Bagaimana ini? Enggak bisa kak? Enggak bisa ke situ nih. Siapa nih? Oh iya balik. Ya. Minta maaf kak dek. Ya. Oke. Saya jemput ya habis bensinnya di jalan deh. Mana? Enggak tahu, bilang saya di jalan. Jamnya dijemput ya. Enak. Malas kan? Apa sih? Habis bensinnya motorku. Tapi dorong mau pulang. Ayo balik. Apa jemput tadi? Oh iya tadi kebetulan lewat. Nggak pernah aku lagi ke rumah aja. Anu sekolah kak. Siapa itu? Saya kenapa ya? Tidak, Pak melempar kita di kaleng. Ay. Apa sih melawang gua? Tidak begitu. Ini juga bawa tak melawang. Pulang mau kau. Siapa tadi itu botak jelek? Oh Oh ya, kok lawang.
Tidak pernah lihat preman di sini ya. Botak Tommy jelek Tommy. Sedikit sih. Itu deh. Ya. Ada kayak dingin-dingin lagi. Ayo dingin apa, Mas? Ya sembarang yang penting ada kata-kata. Ayo kita lihat dulu. Oke bosku. Naik kusa pergi tadi mana aja. Ada di kamar atau di sana. Kau juga emang baru datang kau juga tadi. Enggak ke sana kau nanti anu. Ini Pak Arnold di orang tua. Sabu bobomu. Bobo sana di situ. Jangan lagi tidur. Enggak nih lipat rumahnya. Lipat rumahnya, lipat perunya besar sekali. Ngantuk kan kamu. Rokoknya nggak bikin. Apa bikin coba malah? Jam 3 tadi malam. Siapa itu? Bukan itu pernah mau pukul sama teman-temannya. Mana? Itu sana, oh. Itu oh mau pukul. Ya kok tadi malam sama temannya. Apa lagi ler? Kayaknya minta kata sih. Kita kata 5 orang ya. Nanti bikin sini lagi. Ayo, Tunggu. Nanti pembacarnya. Kau duluan kalau kamu kok gitu lagi. Iya sendiri. Sendiri. Saya mau kau dia. Itu kena berani kalau salah. Di becok. Sini pukul lagi nanti. Mana? Datang oh. Bos, mana? Oh, sini Mi. Santai ya. Ya, ini nih. Apa ini motornya? Apa ini? Apa ini motornya? Woi, kau dulu kasih kenal ke kalian di. Apa ini? Apa? Orang mana gua? Orang mana kau? Tadi malam kasih kenal juga kalian kau juga yang marah. Mana semua orang? Beco mi. Yang kudu tanya dulu. Apa? Mana sih kan? Sering dong gas Selalu bilang ke botai jelek. Ya. Kenapa nama sekali nih? Jangan nak beli. Temangan di dalam negara orang. Di mana nih masih batu deh? Sampai bangkol saya. Ayo. Siapa pukul kemarin? Oh, geng-gengnya kok ay. Sudah apa-apa di gua? Ay, enggak apa-apa aja. Oh, bawa balik. Oh, ada aja temanku tolong Kak. Siapa? Apa sih? Ini temanku bro, bukan seperti kalian yang datang saat butuh saja. Teman nakal itu memang sampah, tapi teman yang sebaik itu lebih buruk dari sampah. Dasar lo Anjay.